Phung kaham, good morning. Jotono khulumkha. Tini short time o kisisa norok bai jotono, joto bai kisa kwrwng lainai. Tini jotono bwskango live o phaimani khe hambai rwjaknai se. Chwng jotono nukha miyani salo One North East ni kaisa rally chini Tipra Mothani bwkhaktwi. Tini poilano bubagrano hambai tei khulumo. Ekmatro ei je One North East, poila chini slogan hwnkhe khe thansa, Tiprasa thansa wngdi, tabuk je One North East thansa. Bubagra ekmatro nini bisingtwi nini chaitokma bai se chwng tini o possible wngo, chwng tini o platform o career mano. Nini twidulmung abo chini thinang kusung kusungni bagwino tongnai, chwng o lamao no himnai. Hambai mon bagwi bubagra, hambai Chief Minister of Meghalaya, Honorable CM Sir, hambai Brother Daniel Langthasa, hambai rwo teibo chini Kikon Sir, jotono no hambai. To miyani je rally, One North ni rally, abo belai naithok, kwthar kubuini bisingtwi porichalona twiduljakmani ba kwthar kubui khlaino paikha. To teibo hambai rwo chini sara Tripura rajyoni North, Unakoti, Khowai, West, Gomoti, South, Sipaijala, jotto jagani chini Tiprasa okra chakra, ma pha, takhuk bukhuk, sikla sikli, jottono o jagao miyabo thansa khlaiwi bubagrani ringmano khorang yachagwi chwng miyabo o One North East thansani rally o jara participant khlai phainai borokno ani bektigoto wngwi haino hai khulumung yaphare hambai rwo. Tai aboni logibo jara phaiya khorok noroknobo hambai rwo tei khulumung yaphar norokbo thik turuk turuk chwng jotono thansa ni yapri himlaima jagao norokbo phaidi norok thani kobongmung tongnai. To poila bubagrano hambai haino hai. To miyani je rally, miyani je rally abo jotono chwng saimano jotono obigota tongo. Bwswk jora tei tough, bwswk jora tei hard tongmani bagwi chini thani bo abo impossible. Impossible tongmani ekmatro bubagrani chaitokmani bisingtwi abo possible wngkha. To aboni loge loge ang hambai rwnani muchungo jottoni slai, jottoni hard work khlaiwi abono success khlaikha. Naithok, naithokni slai taibo naithok, kwtharni slai taibo kwthar, srai srai khlaiwi abono naithok khlai tisanai chini YTF, YTF ni chini takhuk Suraj Debbarma, nono bahai khe hambai rinai, jesuk hambai riphano nono hambai ribaiya. Tai all of nini team no bahai khe hambai rinai, abo hambai riwi ribaiya. Aboni loge loge jara district level ni North, Dhalai, Unakoti, Khowai, South, West, Sipahijola, Gomoti, jotto district level ni jara chini YTF ni district president, block president, norokni twidulmung bai ebong chini central YTF borom gwnang takhuk Suraj Debbarmani twidulmung bai jeta impossible tongmani, jeta 26 tarik horo hor 11ta 12ta porjonto sei ground chwngno yapharwi, sompurno bhabe yapharwi rwjakya tongmani no chwng srapsani bisingo abono bahai khlai aswk naithothok khlaiwi arrange khlaikha abo norokno sio. Tai chwng Tripura hasteni joto Tiprasarok nugwi tongo. Tini kwbangma violence wngna tongmani, abono bo norok YTF rok handle khlaimani bisingtwi, tini abo kwchang kwchangni bisingtwi, srai sraini bisingtwi o One North East poila yapri chini Tripura hasteni bisingtwi, Astabal ground ni bisingtwi chwng chengwi mankha. Mon bagwi haino hai Brother Suraj ni team, YTF Central Committee, all atta district YTF district president norokni committee, norokni warriors, chini bubagrani chwng jotono warriors rokno norok twidulmani bagwi omsuk khe naithok. Miya kwbangma political rokni activities rokbo chwng nugo. Kintu omosuk naithok shrinkhola boddho babe shanti ni bisingtwi emon bo nojoro phaikha je traffic, mane Agartala city o je traffic controller rok, chini police prosason rok, borokni bo obodan tongo. Hai phano borokni logi logi chini YTF rok miya bo sei traffic controller officer, traffic control, police prosason no logi riwi miya bo, tam hinai traffic ni samung bo chini YTF rok khlaikha kwbangma district ni. Bottola point rogo chini yango, chini motor stand point rogo kwbangma chini YTF rok police rokno help khlaiwi traffic ni samung khlaikha. Mo thuiyasak chini YTF ni laibuma, chini Tripura ni miyani je One North East ni je laibuma swijakmani jagao, o jagao sompurno 90%, 90% chini YTF ni je obodan tongmani, bon je contribution tongmani, abo swijaknai, abo sanani tei kok kwrwi. Hambai, Central YTF, bishes khlaiwi Brother Suraj ni team, bishes khlaiwi atta district ni leadership o jara participant khlainai YTF norokno hambai. Hambai. Chwng sara Tiprasani pokho theke no chwng norokno hambai rio, karon miyani hai peacefully, miyani hai peacefully naithothok program chwng o Tripura hao waisa phano nugwi maya kho. Waisa phano nugwi maya kho. Ekmatro possible chini bubagrani chaitokmani bisingtwi, bubagrani porom warrior chini YTF rokni bisingtwi se obo possible wngo. Hambai, tai chini buma bodol rokbo kwbangma samung khlaikha. Ground o tongwi kwbangma chini chakra chakrajwk songno twi khanikha, kwbangma arrange aswk naithok. One North East ni miyani poila thansa yapri semungo. Norokni contribution abo itihas wngwi tongnai, YTF poilao, second o chini buma bodol, chini bukhuk song, chini buma bodol song, norokno hambai. Ang aswk sana bagwi se norok thani tini live o phaio. Karon tini miyani je chini Tripura hani simi je One North East ni je yapri chengjakmani, a kok itihas ni logi tini kwbangma haste rogo abo salaijagwi tongnai. Hambai, jotono khulumkha, jotono kaham tongdi, Kaitor chwngno taibo hamari khlai tong, bubagra ni sak kaham kwrwng tongthung, chwngno mohai khlaino, chini future bo jaga thang sogwino, bo Kaitor ni bisingtwi, Bhogoban Ishwar, God ni bisingtwi, bini bisingtwino, bubagra ni bisingtwino, chwng jeno yok samani manthung.